Kapitang Inteng! Marikwanan, adda ka di madlaw mo itilangan ni Marituyang. Unyag pa'y sumaray. Marituyang, apay ngay akasla kakaasi ka matitan. Kag talaga mo nga men akaasya. Saan mat iday? Ang mga nunalipata, Maray. Iso nga ibagakan ka. Agawid ka pailaan, taing kasagay-sayan, day tabuok mo. Ay, wan, Marituyang. Tanay, nakusukusumay. Bayan yawn. Naa, sumango ka kadagiti mang-interview kan kay di barangay hall. Ako sukusaw, day tabuok mo. Kag maan-ano nga ikuma. Eh, nalipatam sa pa'y tinagdiram os. Nakasilsilang nga minday tarupam. Talaga nga inrantak ti saan nga diramos. Tapno maasyan kanyak di paralista iti ayuda. Ay kaing ka nga rodan atanay, mangrugin santi interview. Lalaingam ti sumungbat, Marituyang. Tapno mailista ka kat makaawat ka iti kwarta. Nakapila ka, Nanatuyang? Kanya ngay, itayak pa'y anak kapila dito. Naktanganon dagiti sakak anak katakder. Ano sama? Tanala daw kamot ngamin asimang part. Apay, nalpas kan ana interview. Ay, wala na. Nalpas ako. Isang agawid ako. Ay, imbag ka pa'y tagawid kan. Na, ala, nana. Mapugpugsat sa matanday ta chinilas mo. Saan pa'y mo't Apay, di mo makita jay barok apin ang cellphone ni Badong ka. Ha? Ay, talaga amala ka, nana. Takakaasi ka mo. Awang payin maigatang mo iti chinilas mo. Nananay siyaksan ti sumarunaw. Sige, mapan ka, nana. Adda ka pa'y kapitan. Ada Makikapiak man la dito'y barangay hulan. nakita ka ka, nakapila. Ay, siyempre kapitan ta nakakaasi ti biyag may kinibadong ka. Saan mo't iti panagkulak? Kasi ka may kapitan. Awan to pa'y ti maigatang min iti kapay. Ay kat agtimpla ka nga rudan adit ay iti kapim. Agyaman na kapitan. Ay, adda tinapay. Kat wala. Igatangan ka. Ay, kastaman, kapitan. Kasyam latta ka daing to'y kumarim ang makakapkapay. Ay! Ay na. Ay! Nagmayaton diyag kapi dito'y barangay haur. Ay, unay mo, ti panagigop mo, Maray. Ay na. Surek lamay surat. Di ka man nagsaw iti kastamaray. Pinagkapi na nga ron ni kapitan. Kita man day ta kinaanos na ken ka. Ay maray. Mabalin nga timplak pa iti may satasa. Ah, maikamano day tan. May sapay lang mo. Ay, kat, nakamano ka na sublay. Ay wan anya. Ay maikalimagaya mahon maray. Kat, kaano yung ay maawat jay umuna a payout yaw? Intun ka no may alawas. Nagbiit man. Un nga ron, kapitana. Imbag lang adda maigatang iti kasapulan dagiti ubing agis eskwela. When barok. Talaga adakkel ti maitulong day ta kwarta kada kayo. Wen, kapitana. Talaga ang makatulong kadagiti padak amarigrigat. Nagkita kayo kadikan ni Marituyang ije barangay hall? Ay, wen. Nagkita kami. Diyak amu no nairaman mat tinagan na itiristaan. Into no magkanugaya mo may alawas sa maawat di kwartayaw. Ne, kasan nga amaw. Ay kinagdamag-damag akmat Na, apay amasapul nga agdamag-damag ka. Tapno maamuak mo Uro ka mga min sikritaw. Di mo ibagbaga na pagkagayam nagpalista. Kasano adyak isikretaw. Dawatam tuman amin nun. Katalangan mo't asan na ngay bingayan. Day tati bagbagakken ka. Jak pa'y naawat jay kwarta. Ibingaya na, di bagbaga. Ay basta, ibingayan nak, numaawat mo, di kwarta. Naglain kan ngay. Sakti kakaasi anak ipilpila. Ita, agdawat ka, itibingay ma.
Marikwanang, lumabasak pa'y dito'y tersinam Wan, Maray, lumabas ka laan. Amom kaday, no sa dino ti papana. Wan, amok, dita barangay hall. Tapno awaten yaw, jeti out yaw. Naglaing ka magkayam no maminsan maray. Kano da kami akagawa, tinang ipakpakaamaw. Ay wan kaya man niya. Ay wan kaya maray. Tangay maawat ko itajay kwarta. Mabalintiyaw mo tan. Ay, Sige mo tan amaray. Bayadak tumula ang intong madamdama. sige man langan. Ngamnay, idagas mo di bayad na, apaman ang maalam di kwartam. Wan maray, saan ka alukwal? Naalam mo di kwartam? Wen, nana. Isong agawid ako. Ay imbag ka man. Aray, naalam ka di kwartam. Agur-uray nga rodan dagiti nakautangak di tarwar. Apay, agbayad kan. Una, nana. Tapno, mabayada ka dagiti utang ka. Madulamay. Ha? Apay nga dulamay. Kastoy taramidong. Libasam dagiti nakautangan. Bayam idang aguray. Sa dinungay nga ron ti pag naangagaway. Naglawa di talikaw. Katwadalat na. Nagkapoy kan aya. Naglakalang mati umuli di taalan. Padasam man nga ron amag na di talikod, nana. Sakto pay. Agur oray ni Marikwan ang itibayad ka. Ang ay, nagado apag naan. Ninsamat marito yang jay magmag na. Naawat na siguro na, di kwarta na. Ayabak man. Marito yang! Maray! Na, saan pa'y atumalyaw? Nagbalinan at tuloy. Nalanagaya mo, di kwarta na. Na, kasmat lang kadagiti dagduma ang nakaawat iti kwartada. Saan dan atumalyaw no ayabam ida. Una akong kay, ngadakan. Na, itaman pa'y alino katam ti redhaw. Kit adda ka gaya man. Ikan na ko na. Kan ka itay? Kiti kwarta! Agtal na ka man, ha? Ne. Panganuwalin na matingay. Ay, saan ka ngay kan? Peryaw! Nye! Mari ba to? Kaya nakatugaw ka dito ikit ni kalsada, akas ka pimpiman. No makita dak akas la pimpiman pare. Ilistada magkadi tinagan kaw. Tapno makaawat akmat iti kwarta. Lalpasan ay ti panagpapalista. Ay di mo lang bagbaga kanya mo pare. Tanapana magkumanagpalista. Akit na ikalbat ni Toyak mo. Awan naghimot mo pare. Di na magkayangay kan. Dumawat ka ngamin, pare. Inwalin nakto pa iti dumaw dawat ak pare. Eh, isubot na gaya ba? Akas ka lang nakakaasi itan. Ken, ayan na ngayon, ni Tuyang mo, pare. Nay, isunsa mo na dyan naglugan iti tricycle. Papanan na ngay nga ta. Anak gumatang iti gamit agiti anak ko nga sa eskwela, nana. Apay, di mo damagal no anyamat ti mapan ko aramidin itay ilo. Ambok latan, ti mapan waramiday. Mapan ka gumatang iti kasapulan nyo iti kusina. Oo, kaskada. Agtal na ka man dita. Anyabog ko nga sasawag. Ha? Ay kahit, karnimag at tigatangam ita, tadagat nga rin kwartam. Mapanak itay parlor. Ay, agpapintas ka? Hehe, padasat man mo papintas. Ay kahit, parang nga rin na, ito'y tricycle, nana. Aya, Well, asidagan jay parlaw. ay para! Para ko nakag! Ay sus, nagtulangan dito at driver. Para! Nayulak man lang tigatangak abagas, Maray. Tailakam ko man ni pare badong. Apay, makipangan ka no ijay balay. Tasaan ka no pa'y anagawid ni Tuyang na. Nagudong samot itay. Ketwan, hanggang saan pa'y anagawid? Anya lang atan tiginat gatang na. Tasaan pa'y anagawid?
Win nga rod Adala kwarta na. Narabyan mo ten ijay ilay. Nanatuyang? Si kakadinday ta? Na, naimatapan nakakigtot mo na nakakita kanya. Napintas sa kadilaw na yan, ha? Impakulot mo mat ngaminan day tabuk mo. Bagay ko niya. Nay, apaya kasla imbalsam day tarupam. Kuha ngamin, nana. Anya akwa. Saan mo abagay ti kulot abo? Di ka man. Agulbut ka man ako nakaw. Eh, saan nga gululbaw, nana? Ay, saan ka na kaya tapansinan? Imbagakla ang tipod, no? Kagura na kaon? Ireklamo kan tupay kin ni Kapitan. Tanya ko matibasol kaw. Mare, no nakaawat ako mamat iti kwarta, adda ko mamat igatang ta iti sidaan ta. Wen nga rod, Mare. Kokomaray! Apay akas ti panagnam, marito yan. Isaya day tama na. Siya day ko. Apay, di da kun mabigbay. Ay, kwa ngamin, Mare. Ay, sabali mo't tantilangam. Di mo pala idiritso apin mentas. Manungay ti imbayad mo iti panagpakulot mo. Imbayad nan sa amin di naawat na kwarta. Samot nga amin, Maray. Tagimatangak iti sapatos kaw. Isumot lagayam nga tik-tiklay ka amagna. Tanaka-heels ka. Ay, natadam unay day ta-heels ti sapatos mo, Maray. O, kita man Uray la na abot-abutan dagiti nagnaam. Oray ata si Mixie at. Si kalaang matimang ibagbaga iti dayta. Ha? Umapal kayo lang at awan kwartayaw. Day, pumanaw ka manan. Agawid akong takon kontra ang dakbag. Ikita ang day tapagnaam Ay, naimuntar samot iti kapitakan ta sapatos mo, masusuyan. Di mo makakaroon. Anakon ka. Day tanti lang amin panagpasikat mo, ti adu ka. Ay, tulungan dakmutin. Ni badong mo, ti ayabang. Nagkuna nga may kigangag, hils ka arumwal. Tanak pa'y lalman. Amom lang nga rode na sana na siminto ti dalan, kundi hils ka ba'y lagmay. Basol ni Kapitan Apay nga may, saan na amay pasiminto to'y dalan. Ay, tila pabasulan. O, anya nga ita, kapitpitak kan. Ay, tay sapatos ko nga ay. Itugot tanto ijay bangkag. Apay. Una, tausa rin na pagabot ijay pagmulaan ni Timais. Ijay ka nga grampa. Anya? Ay, una yan, marituyan. Kas kamutla pimpiman ita. Kasano, nagmalmalum kami manun kinibadong ko nagbangkag. Kat, apay analatingit ka? Into na makaabit kayo, adun to matikwartayaw. Win nga rod kan anya ko mati makapaladingit iti dayta, marituyan. Ay, sana kun napintas. Ay napintas kalata para kanibadong mau. Ay, Tilan tumat ngamin pagdandanagam, Mare. ay marikwanan. Kaano kaming tumanin ngay nga ag-pay out? Mabayag tupay Kasapula kun gikwarta. Di mo kunaan apagpakulot mo manan. Ay, saan da kanton ang mabigbeg, Mare? Saan, Maray? Paggatang kanu ni badong ko iti abunaw. Ay, kasta namin, usaram iti omno, apakausaran na day ta kwartam. Saan kat aday ta pasik apagpapintas mo? Ay, nanatoya. Ti kwartam, aramatam iti umno apakausaran na. Una ngamin ti pagkasapulan nyo, sakbay ti pagpapintas mo. Ala sigay! Didang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Tinday! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika,
Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Sound effects, Chopper Anas Basit. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman ka na iting kay panagdangan. One day to kapitan. Turog la turog, tararamidin na. Katawaam ni Kapitan. Kit kita ngamin Nakaturog iti indayaw ni Tisirok ti Ponte Bayabas. Nabanog siguro Pagkapanugan na ngay, mate. Awan to peraramidin na. Kasanoan na ibagam ngawan aramidin na. Awan ko nakatamat maturog lang matyan muna. Oy, di mo ibagbaga da iti sa balay. Makadanon kin ni Kapitan kat nakababae. Pagpainam ko mangay. Nasaya ti di nga maiwaras. Tapno mamuan ti kaduan day nga kapitan tayaw. Turaw kede tiyan muna. Anya tigatangem ka ba dong? Umayak lang agistambay dito tersinam maray. Kun adda ti umay ko ibaga. Anya nga, day ta ibagam. Ay, madamdaman to Urayag pa nga umado ti tao dito tersinam. Lay, apay, naskan ama-amuan day ta, tikaduan. Adda ti umay gumatang. Adamanin day ta ray na dagiti chismosa. Kagawad. Anya tigatangem. Adda ko maibaga. Ngam adda man ni tatabadong agdengdeng. Anya ti umay mo ibagaya. Kun man ano ngay, no dag ditoy. Diyak kaya't amang mo tatabadong. Tamok akong parim ni Kapitan. Ay uray kumparig day ta kapitan. Kontraag ti kinaturog na. Ay, nadlaw mo magtata. Ituin, mate. Itaan. Itay pa nakaturog dita pag inindayunan na. Kituan, nilawan kan lamukan daditan. Saan malata mariing? Ay na, saan kayo man nga agchismes dito tersinak? Itay pa pagsarsaritaan medyo umay ko ibaga maray. Ay, ni Kapitan, ti umay mo ichismes, sika, babae. Ay, amumpay ka day tatabadong. Anya? Amin ka no dagiti opisyal kat mahilig da amaturo. Uray no addada ija barangay hall. Oy, nanggag ko day jay. Oy, saan napod no day ta? Sumardeng ka, sika, Maria. Saan nakachismosaw ang pudno aya day ta ngayon bagat? Ringem man nga men ni Kapitan, Maray. Nay, apay aya, Maray. Kano pag-iistoryaan da dito tersinak? Apay apag-iistoryaan da, kat matmaturog laeng may. Manumat nga men nga oras sa matmaturog. Ay, inurasam, Maray? Wan, inrugi na itay alas 10. Anya ti oras itan? Alaunan, Maray. Orasan ti panagmamarites. Ay ngam nakaturog pa'y laeng ni Kapitan. Ti lamad-madlaw mo't dagiti tao. Ni kabadong ti ado ti masauna. Dilaw mo't adilaw dayjay. Kumpari pa'y mo't ngarod ni Inteng. Ay, Inteng, agriing ka man ngamen. Apay aya? Ay, pagsasaritaan da kan dagiti ka aruba. Sapay man Jakbat idan alwan. Iso nga ron abumangon ka ditan, tamapan mo asikasuan di barangay hall. Inton bigatan. Itan, makaungutakan ka. Ay, but nga nakmanin. Ako. Kapitan, nasaya at taadakan. But nga nakmat kami, di ba nang? No, jak ka no umay dito barangay hall. Delikado akano. Ado at talaga dagiti nasken nga aramidon, Kapitan. Anya na kita? Makapaturok mat. Na, abay ngay nga agsusuyaab ka mutan. Madamdaman pro man na kita na trabaho kay bagbagap. Ada aramidam, Kapitan. Iturog ko man biit. Makapaturog dito barangay hall. Ni Kapitan nga Maray. Kat no napanan ija barangay hall. Ay, aya. Adda ko mapapirmaan ni Badungkaw. Ay kat mapanan aagpapirma ija barangay hall. Ay, katun amaray. Ibaon kong arog ni Badungkaw. Wen, Maray. Tapno mapirmaan adagaw. O niya, adda di tabalay da ni Parinteng.
Adda ka nung ije barangay hall. Sigurado ka? Isumati ko na ni Maribanang. Ta talaga mapanak iti barangay hall, tuyan. Kumapang ka ngamin ah. Diyak ipalubo sa maturog lang, tararamidan na dayta, Kapitan Tayaw. Nya tararamidan dito'y Maria. Si Kaman Kit day tataba daw. Anyat kar aramidem ditoy. At dati umay ko ipapirma. Awan sa amin ni Kapitan. Anya nga awan, kunada nga da dito'y. Itayak pa'y anak katugaw dito'y nga guruuray. Ayan na nga dyan naka-duty akagawan. Adda di talamisan na di taunag. Ay mapan ko man kasarita. Sana mabalay. Ay, mapan mo kasarita ano nakarieng. Di mo marikwanang dito'y nakadumog dito'y lamisaan na. Kunak tumad ka. Nakaturog dyan naka-duty akagawan. Ay karingan ta ah. Si Kaman. Maray! Maray, ada ka may. Kagawad. Agriing ka. Adda ka sa pulan bay. Ay nakaturog ka talaga. Kung mo nagtalaktan di ta opisina ni Kapitan. Ay kitwa na. Tatabadong. Kita ni Kapitan. Nakaturog mo't lang. Nakanganga nakatangan. Sapay nakangato dagiti saka na di talamisaan na. Nya mo't a klase nga opisyal na gituyan. Turog da mo amin. Oh, anya ngay pare. Nakapapirma ka kadimot lang kandienteng. Kasano ako makapapirma. Kit nakaturog mo dahi agpirma. Nakaturog ni Enteng. Anya mo a klase nga opisyal dahi ta. Ay, isungarod nga imbaon ko ije barangay hall tap na agtrabaho. Ay kit kaya na na. Tawan ka mang disturbo king kuana. Agawid lang. Ay awanay. Saan ako nabilib king kuana? Ay na, pare. Naira na laang ba't siguro anak katurog. Idinapan ka ije barangay hall. Nya na ira na. Talaga ki di aturog dahi ta kapitan. Awan pa'y serbi na may. Kay, nakapapirma ka mo laang. Kasano ko makapapirma? Kit nakaturog mo dyan pirma. Ni Kapitan ti ko naman nakaturog. Kano duty mo ni Marikwanang ita. Oray ni Marikwanang nakaturog may. Na, agpapadad ang arudan ano kasta. Iso may. Awan pa'y nasaya at may. Iso asaan kan amas daaw. Nuuray dagiti proyekto dito'y barangay ka nakaturaw. Ay, makapaturog mo ti kastuyay. Ay na, Maray. Mayat gayam no sumrak ni Kapitan ni Barangay Hall. Taapay, mare. Ado, ti matrabaho na. Pudno ka din ay taibagbagan. Kuwan. Kutno ka ibagbagan ni pari badong anak katurog kanumot ni Enteng. Kan uray si kakat nakaturog ka kanumay. Ay no kasta. Ni ka ba nung ginang ko magmag na? Ay kunak manutag tagainab ko lang. Ay, naimat daytan. Kinapudno na ituglot ko. Na, agpapada kayon kada Enteng. Turog kayo. Asino man ang tinagkunay ti dayta? Ni ka ba daw? Ako namlan asino ngaglaw. Ay, kat at sino pa'y ngay? Amuklatan dagita a kontrabida, Maray. Madamdama, agsaw-saon tumanan ni Marituyang. Anya ngay Marituyang, umay ka kadi umutang. Ay, di nakman isum-isuman Marikwanang. Apay adi mo kayak nga isuman ka? Anya kayo a klase nga opisyal. Nay, agungot kan samot tin Maray. Talagang agungot akaw. Jakun malapdan to'y pungtot kaw. Isungarod ako nak nga umutang ka. Ay, sana mabalay ngay ay wunak iti kakasta. Tasaan anak kapapirma ni Badong kaw, tanak turog kayaw. Kat mabalin matlatang agsubli ni Badong Mau, Maray. Pagsublan nyo manahon. Ay katuan agsubli laeng, tanakalukat latamod yung barangay hall. Baka paturog paigit din. Tawa mo lang gumatangan. Adak maray, iso asaan ka nga agsuya-suyaab dito isang wana. Makapaturog nga rin ti panawan ita, Maray. Ay, awan lat amo ko na mapasamak dito'y barangay. Gaputa turog kayo aming nga opisyalize. Naturog dahi di napanak. Ita, pagsublindak manan.
Day tamot ti kuna ni Marikuanang. Ay saan? Jack kaya tayo, tagsublay. Kasano day tapapapirma, Nasaysayat lang ay na maturog ak matay. Tangay turog dagiti opisyal. Maturog tayo mo na bumarangay. Nasaysaya at kay maturog tayo aminan. Kagawad ko nang. Kagawad! Ne, nakaturog mo ni kagawad ko nang dito'y tersina na. Kasano ak nga ta makagatang no kastoy. Saan mat nga rod amariing? Kinuray ni Nana Tuyang. Nakaturog mat ijay papag ijerwar ti balayda. Ay, anyan ti mapaspasamak dito'y barangay kabildatan. Tuyang, agiring ka man. Abo ba nakaturog ak riingan na kiday? Turog ka mula, turog ay. Oray ba't sika? Ay, agpadpada tamot na turog at turog. Ay katbay Anya nga iti mapasamak iti biyag tano kastoy lang. Ay makamu ka na. Kasano nga nga biyag tano turog tama at turog. Agbibiyag to pa ni Kapitan aturog. Nakita nga ro na nakaturog man hindi ta indayon ti balay da. Kanya ngay nga raw. Mala, ituloy tabag nga raw ti maturog. Ay saan na mabalay? Nasakitan ti bukot ko at turog. Ay mapankuringan di kumpare nga inday. Talaga asaan na mariing day to'y kumpare ka? Urayan niya ti aramidag king kuhana. Saan na ngay kaskaso apulas? Ay aguray ka man. Imposible no saan ka pailangan ang makariing iti day to'y aramidag. Uram! Uram! Ayan na pare. Ayan si Uram. Ayan na. Makariing ka bagayam. Ayan si Uram ako nam. Ayan na. Kaya't kailangan na ringayin. Ay, punaklakit din Noda Uram. Kahit agsubli ka manin na maturaw. Awan mo gayam Uram. Ay no, agsubli ka maturog pare. Lipatim langan yung kumpare da. Anya. Ay, apay ngay. Naita mo lang maturog ang dararamidan. Kasano kami ngayon nakabaranggayan pare. Kaya't mo, tatuladan da ka, puro turog langan, dararamidan na. Apay nga may natuladan da. Si kagayam ti kapitan. Isasukatan da ka, kapitan, magturog-turog ka pare. Sige, bumangon akmalangan. Ang galibdak ka ah. Sana day talamat, maturog ka mo mga ramidan. Akiring ka ditan, tuyang. Guston tinalaw sa turog. Ay, nagmayat gayam ti maturog ba daw? Isumo gayam akanayon ang maturog ni Kapitan. Awanan ti kanenta. Isuanas ka na mapantan agbangkag. Si kalangang tagtugtuglupak pay. Ay, sana mabalay. Bumangon ka ditan. Awan ti mapasamak no turog ka turog. Ni Kapitan nga nakariing maingatan di taindayon na. Napan ko ari nieng. Kung nakanaskan nga agtrabaho, tapno agprogreso mo dahil barangay kabildatan. Ay, isumo gayam nga awanan di taindayon na. Nariing mo magayam ba daw? Ay, kabaranggayan! Maturog iti husto nga oras, tapno baliklikan ti panagtuglap iti aldaw. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Vicky Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Bassett. Sound effects, Triple R. May samay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangal. Kapitan Enteng! Itaman pa'y anasapa ka nga agrubwat amapan ija barangay hall, Inteng. Lumaladawak, agreklamo ka. Itatamasa pa agreklamo ka man. Ay, hindi ka mawawatan ba nang? Ay na, mas daawak laang, Inteng. Saan kamot nga minasigo na kasta? Yakman namukan ka. Masapak ita, ta gamin isambot ni Sekretary Apapilis. Nga ipan ko mata masapa ija ili.
Kasta ka day. Ay, agdamdamag aklaeng Ta ita lang amin anasapa ka, asaan ka adinagdag. Inakaon, masapak ngamin nga agpaili. Adamot papanak. Amangan numaladawak asumangpay. Adan idadang ko adalo mga awan mat kape, Kapitan. Ika gumatangin Anto, di igatang mo ta agkapita man na Wen, Kapitan. Dayta kat di kay kayat ko gan ka, Kapitan. No adda ibagak kat itadyo adagos. Talpasan ti panagkapita. Aglugan ka ijilugan ko, tama panta iji ili. Papananta ka di ijay ili, Kapitan. Kanya pa igay. Intag pasyar Agam ibagata ang mapanta iji ayan ni Mayor. Wen, Kapitan. Basta ada papanam, ikuyog na. Tasyakkat nga ron ti kabarbaro a sekretaryam. Kas ka, ti nasaya at sekretarya. Natulog iti ibagat ti kapitan. Apay nga taano rumor ni Kapitan. Kat kanayon na akadwa ti kabarbaro a sekretaryana. Pag si dawam ayapay dayta kat sekretaryana nga ro. Apay nga di sigod a sekretaryana. Kadi na mo kanayon na kadwa. Ay wudan niya. Ada siguro ipaaramid da kadakwada. Kunada mat nga ije ka ng munisipyo ti papadanda. Ay, agdwa-dwa akmaray. Kanayon laki dain ama panda ije munisipyo. Kaslada kayat mo aparwaran. Maibagak lang ti madmadlaw ka umaray. Di kay ka di makadlaw? Narigat no maminsan ti agsasao. Taang mga no saan ahusto, maray. Ngamjak pa'y nagriraw iti atap, maray. Apay, ibagkat mo na ita ginatang ko. Gumatang ka iti sa bali nga yawid mo, Kapitan. Kukwak day to yan. Yawid ko ija balay me. Aling arudan. Imatang siguro ni Banang ka rimor mo titay. Kastaman ti kay kayat ko kan ka, Kapitan. Lalaka ka akasarsarita. Basta rumor tamanan ilton bigat Mabita lang matiti paparanta. Inta isang iti formas ka ni Mayor. Ariglado, Kapitan. Basta sikat imang ibaga. Always ready, Sana ka mauma ka na yun na rumor. No sikat ikaduak. Uray syakmat, Kapitan. Alang aron, masapa ka sumurak iji barangay hall, no pika. Enteng, ayan nga iti impagatang ko. Ay, ako nakman, no gimatang ka, tarimwar ka ba't itay bigat. Rimwarak ngam sa balay tinapanak. Sa anak-anak na iti tiyendaan. Imbagkan ka at amalabsam ti tiyendaan. Sana ka di magas iji tiyandaan, tako no di magas ka. Ay, kasanupay itan. Awan ti ilutok asidaan ta. Ano sam ati agsida iti sardinas. Apay ay, sardinas ti sidaan. Saan kan ngagreklamo? Tadi kamot gimatang iti ipagpagatang ko. Agat sardinas man nga rudan ti tao. Ay kat agdigos ka na imbag Tapno saan kang agat sardinas ako nam. Awan pa'y kanas. Bakit lang nga rudan ti kasangsango? Sardinas pa'y ti masila. Ay, inteng. Anya jay indaya mo dumaw? Adaman madmadlaw ko kin ni Kapitan. Kanayon da arumwar kin ni Fe, a sekretaryana. Alangan mo ni Mariba ng tikadwa na mapan iti opisina. Pasaray aglugan da iti lugan ni Kapitan. Kanayon da rumwar. Apay ngay sudat isip-siputan. Kumarik ni Banang, iso ajak kayat alukunda. Kanya kumapan ng loko ti kayat mo sa unyay. Amumag balo ni Fe. Napintas, kan kanayon anak kaisam. Di mo ka di pa'y maawatan ti kayat ko asawan. At ka di pa managnagmaw iti dayta nga atap maw. Sana masapol ti pamanagnag. Tilaangan tig-tig na ti pakakitaan. Apay, anya ko matitig-tig na daya. Diyay nga raw kanayon da nga iruruar adwa. Di namat ar-aramidaon iti sigod a sekretaryana. Awan ka di ti madmadlaw mo, Maray. May papan ka da Kapitan kan ti sekretaryana. Madmadlaw ko na, maray.
ititig-tignay ni Kapitan Maray. Ag kumarita, iso nga isakit ka. Naa, kaslaad da kayat mo nga ibuksilan. Awan pa'y timbaga. Addakan ka amang takwat iti ibagbagak Maray. Ita taimbagam dayta, adamot nga ron aramidak nga addang. Tapno maamwak tipod na. Ay, agyaman iti panangisakit mo kanyak, Maray. Ay na, ag kumarita Maray, idi pa'y lang. Di mo kayat amasair, tirik nam. Nupod no man ti atap mo. Saan da makalisi kanya? Anya ti aramid Maray. Damagam kaday ni Kapitan. Saan, Maray? Ibagaktukan ka, no adda matakwata. Maray, ada nakitak alakom asan glass, lakwan nakman, ngay. Itaman pa'y ngagsapol kay iti sunglass, Maray. Saan ka mo't agar-aramat iti sunglass, Agaramatak itan, Maray. Agbalinak ngamin amay sa detective. Anyati ko na, Maray. Detective ko nam samal. Day. Anya itay tinaibagakon? Hey, lipat mo unti imbagak, Maray. Ay, kun kuna lang ba? Kunaklakat no anya itayan, Maray. Wan, adala ko. Aguray tamang girwarak. Tasaan ko pa imot ngayon display. Nakitak namin ang naka-display idi dito irwar. Ang awan mo tan. Ewan, mabiit lang ta irwar ko. At dagayam ang nakasabik di tauna. Agsaka na ka, ta inton madamdama. Intamangan ijirwar. Fit, Ada ka di okasyon, Kapitan? masabol ka di ayang nga da okasyon. Sa tayo mapanmangan itirwar. Saan matkit di Kapitan? Uray ka na yun ta mapanmangan ijerwar. Nulakat awisan nak. Isungar nga awisid ka. Kakayat kong agsangot naman na mapanmangan itirwar. Basta ka na yun naklakit di nga ilibre, Kapitan. Saan ko apagkadkadan? Libre ko naman. Pakaragsakak ngamin, ti mangilibre ka. Naragsak ka kasango amangan. Saan ka di anaragsak akasango ni Kapitana, Kapitan? Layanak siguro, hindi tiyempo ti gubat. Isakas la ka na yun na makigugubat. Naglaing nga agiwat. Kasta ka di, Kapitan? Nakitak manun arimor da Kapitan kanti Sekretariana Maray. Ay na, agyamanak, Maray. Ay, nakasaganag ti tricycle apagluganak amang surot kadakwada itinalimad. Inka nga rudeng, tapno maabutam no sa dino ti papananda. Agkita tanto inton malam ijay tersena ni Marikwanag. Arigla daw, Maray. Imbag ta nakasukat, kan nakasagana ti sunglass kan mas mo, Maray. Sa nabalay, tadi pa'y nakita ni Kapitan day ta pinagbadong. Insaganaak at talaga, Maray. Imbag, taimbagam kanyak ti amin. Inkay nga rudeng, ta ang mga nakaadayudan. Ay, sige nga Rod, Maray. Agawaan nyo, tapno maabutan nyo ida. Sigurado nga iti restaurant ti papananda taldawang. Mapanit na kak ita. Nupod no ti atap ni kan ni Marituyang. Imbag kat ni Marituyang, taad damadlaw na. Ngam ni Marikwana, di na pa'y nadlaw. Bueno, di na nakayat nga ibaga kanyak. Taag kakadwada ija barangay hall. Saan anasaya at ako, Mare? Ayunan na ti saan nga umno. Baak lang agpaiso. Nagkapam. Doon sa maninsan na nasaya at ngayon kain maritis di takaruba. Napan ko imbagakin ni Maribanang, anakitak anagkuyog manang da Kapitan kanday di afe. Awalap di kararamidan tuyang. Kasano no agapad ang Maribanang kun parintay. Bayak nga rodan, alokon ni Kapitan ti kumaray. Ay, sanak nga umayon iti dakes nga ramay. Sabagay mayat ita tanasapapay. Maliklikan ti dakdakes pa'y ang mapasama. Iso nga rod nga imbagakon kin ni Maribanang, tapno iso timang takwat no addama di nga aramid da.
Apay, awan tinaybagbaga ni Marikuanan. No, danadlaw na nga aramidin dagiti dua. Awan nga road. Kas jay sa tiba, saan ang makadlaw? Daytoy ti order ko, Kapitan. Anyamat ti order yo. Doon yung tikayat mo. Isubat na tikayat ko. Amo man. Agpada tikayat na ano. Saan ka di nga agpada ti kayat yo, kani Kapitana? Ay, saan mo nakakamatan tinaganda si Abana? Madadaan daw ko. Pudno ka di matlaang ti ibagbagam anaragsak ka no siyak ti kadwam, Kapitan. Dahil tatipon no. Makauman iba na. Ano siguro ijibalay nga uray. Imbagam ka di nga urayan na kay ti pangaldaw? Saan ko kayong bagbaga? Saan nga rin nag-anas akasango amangan? Sika, di kayat ko akasango. Sikamat ti kayat ko akasango amangan, Kapitan. Panaawa mo ni Kapitana, tabakbakatanon. Kayat mo ka di, duwa tanggag na. Launay, Kapitan! Dagiti tuwang agpada na ulaw ti utak da. Ha! Di daan mo asyak da ito nakatugaw iti asidag da. Nangag ko amin asaritaan da. Ha! Payman ta umasidag kadakuada. Bravo! Bravo! Naglaing kayo matadwa? Ha! Sika, intay. Nao makakading kanyak? Ay sikamot, babae. Jumakder kakit pumanaw ka ditoy. No di mo kayak nga itarom kayo adwa. Ha! Naka-record amin asaritaan niyo. Ha! Sige! Panaw! Fay! Sikamot, intay. Ipa-take out mo ti order yo, taagawid kan. Darasan! Uwan ba nang duko? Saan ka nag-iskandalo dito yung restaurant? Kababain? Amo matlagayam akababain. Apay nga ron ngay naramid mo ti kastoy. Saan na maulit ba nang duko? Dungaw tarupap! Itataadatan dito balay. Jack kaya na makita na ijay afe nga umadak ijay barangay hall. Kit asino nga yan? Te sekretarya. Isublem jay sigod. Jay lalaki. Saan ang mabalin ang babae ti sekretaryam? Saan ka ang mapiyar nga asawa? Jay manan lalaki, asigod ang sekretarya. Anya ba ito? Ay, di kan agdaya mo daw. No di mo kaya't arumwar ti balunat kaw. Nawatan! Uwalit. Mangan takit din. Ta mabisila ko. Kanan tati inorderyo ka ni Faye. Naglaingan da dya a Faye ta inorderam iti makan? Nga malas na tadi na naramanan. Di kan mangliklik iti dalan tatepang dita. Amangan pa'y kat numatulid ka dita deras. Sika, Faye. Kapitana, di na ko masaktan. Saan ka asaktan? Angam ibagakken ka asaan kan asumrek ijay barangay hall akas sekretary. Taag subleng jay sigod a sekretary. Ag sublin ti sigod a sekretary, Kapitana? Ag bakasyon pa'y kuma. Ngam gapo ta saan ka ang mapagtalkan? Saan ka ang maikare ka sekretary? Pakawanandak po Kapitana. Awan mo ti inararamid mi amadi ka ni Kapitan. Awan pa'y ita. Iso atap no awan dakes ang mapasama. Saan ka nasumrek pa'y akas sekretarya? Naawatam? Awan, Kapitana. Sinayang ni Fay ti gundaway na. Sekretarya kumapay lang aging gaitan no sa nakasya. Ay, adamot basol ni Integ. Hanggang no saan ko maanagpailuyos kan ni Integ. Di mat pilitan ni Integ. Imbaglaki dain, tasaan ang nagtultuloy ti danda ni Maday nga ramid da. Ay, iso nga agiyaman akkan ka, Mare. Uray ibagbagada analaing ka nga ang marites. Saan mo't adakas ti marites mo kanyak? Good marites da ito, Maray.
Indanon ka, tapno maliklikan ti maday ama pasama. Ay, kapitan, liklikan ti agaramid iti madi. Si kamat na natoyan. Good job. Good, Marites. Ala sigay. Didang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan! Insura para iti radyo ni Step Meron nalika. Ken iti direksyon. Virgie Paglay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joker Anas Basic. Sound effects. Triple R. May sapay asagot kada kayo. TMPVC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami. Itingkay panagdangat. Mamati kayo kaday, nga adda alya di ta barangay hall. Day tamo ti ibagbagada. Kanayon nga adda kano kasla arim padak itirabi. Uno, karasakas. Ay, iso asaan akayat ni enteng ti masapa. Amapan ijay barangay hall kan maladaw nga agawid. Kasla damot taktak rout ni kapitan. Ay, di mo ibagbagaday tanumang mangeg na. Tamasuron. Ti kano kapitan, katrumbang amaingal. Naturad kan masirib. Kasta nga taaya ni kapitan. Ay, jakman ammo maray. Saan kumat ngamin arik na tirik na na. Si kakit di no naturad itirabi iji balayaw. Kwa, no daddo makat mabutan. Imbag man tanadanon ka dito'y maray. Ay sos, permi abuteng ko itirabi ay. Agmay sa at ngamay. Kaano ngamin asumangpat ni badong mo ay Injak man amo maray. Masurunak pa yun. No dagkarasakas itirabi ay. Ay na, mabuteng ak maray. Kasanungay, no marabutit wano po sa gayam tinagkarasakas. Ay, jak man amo. Dayjay to mga minabadong. Di pa'y nasumangpay tapno adda paglingadak no adda al-alya. Na, di mo pa'y langarod sinuro. Tapno sumangpat ako na. Inton siya ti masurong. Sa anak ngagpakpakita kun kwa na. Tapno marik na na magtimparik na na kanya. Nagapa kayo kaday sakbay apim manaw, maray? Jak man amaw no sinintir na ti imbagak ajak pagan ano tanagsadaw. Ay, isumat lagayam apinanawan na ka. Takas ta ti imbagam. Kasanaw, nabambanugak ang naggapo ijay bangkag. Idi sumangputak, nakailad kitdain, di pa'y nakalutaw. Ay, anya day jay, kapitan. Ikaman kita ni ta opisina. Ang mga nolya na dyan. Ay, sigan ati mapana. Ang mga noad na babae ang nakapura o makitak dito opisina. Babae, kunam kagawan. Basta mo ti kunada. Ada ka no nakapura o ang nakita na dita. Saan nun kay bagalit tata? Tumakdar na kiti dut-dut ko. Na, kunak mano kunayo ang naturod kayaw, kapitan. Naturin na ka, no ang kasulbarak akaso. Ang kabutang ko, ti saan na makitkita. Nga madamat nakakita iti babae ang nakapuraw. Makitkita na jay, kapitan. Saan akas iti kunayo at saan ang makita? Saan baga pusa? Limbag ton samot na naggapo dita kayo ni Tarwan. Imo nagditatawa. Ading, naduktalan da ka din nga inalam ti kwarta ti barangay? Di da pa'y linukatan ti landok apagiduldulinan da iti kwarta ti barangay. Kasano nga rod analukatan? Nalipatam samat asyak ti treasurer ti barangay. Idi imbound da ka mangikabil iti kwarta. Ay kat ginundawaya kun Kasano ngay no maduktalan da nabawasan ti pondo. Imbagak nga adda al-alya. Iso amabuteng da amapan iti ayan ti kahon. Kasta ka di? Patyan da ka di nga adda al-alya ijay? Di da pa'y matam mo. No adda agpanggap amapan, igagarak ti agkarintong. Di daam mo asyak ti mang parparngay iti karasakas, wando arim padet.
Nalakalagayam nga alilawan dagiti kakadwa medyo barangay hall. Ika gumaak apadaksan ni kapitan. Tapno siyak to ti sumublat a kapitan. Sige, mayat day taan na panunot mo, ading ko. Naimbagnal daw mo, kapitan. Anda ka di masapol mo. Anya ka di, ti maipaykukin ka. Ni ading ko treasurer ti kayat ko makasarita, kapitan. Kasta ka di. Sige, inkalatan di tayan na. Ano siguro di taunag. Kapitan, pudno ka di ti imbagada? Nga adda ka nung nakita na ababae anak kapuraw di taunag? Jack manambo. Awan pa'y ba't tinakita? Uray la naggurigor ni ading ko asimangpot, kapitan. Adda ka nung nakita na. Anya ka na, tinaramid ti babae kan ko na. Kinusilapan na kanu, kapitan. Nakabutbuteng kanu ti panangkusilap na itikabsat ko. Kasta ka di. No, siyak. Jack pa'y nakakita, ta kabutang naktial alya. Naturidak, akas kapitan. Ha? Naturad ka ka di nga agpaiso, kapitan? Pudno ka di nga imbagam itikabsat ti treasurer, naturad ka kapitan? Alagan mo't nga ibagak atakrotak. Ada ayang mo't kapitan atakrot. Ay, nagsayat kat kumando pudno asaan ka atakrot, intay. Anya taramidan, tapno ipanagnak to, saan nakatakrot. Di ipakitam kadagiti tattao, asikat ti katurudan a kapitan. Iso nga ron. Anya ti singasing mo, nga ramidan. Tapno mamati da asaan ka atakrot, ipakitam asaan ka amabutang iti ibagbagada a babae a nakapuraw ija barangay hall. Saan ka amasapa nga agawid? Saan ang masapang gawin ko lang? When ag-overtime ka. Hanggang madlaw mo't di tabusis mo. Asaan mo akabaulan ti agmay-maysa? Imbang, tanda pa'y lamayat nga ag-duty dito yung barangay hall. Apay kumaasaan da nga ag-duty, Maray. Kunadamot nga da kano agkusilap di tangal alya, maray. Ay kunamot ni Enteng nga awan kanupay ti nakakita iti kasta. Day tamot ti ko na jay kabsa ni treasurer. Nakita na ka, day? Wun, day tati imbaga ti kabsa na. Damagak to man ka ni Enteng. Ay kato na, damagam maray. Day tangamin ti imbaga na. Iso ang mabuto nga. Ang mga nuumay mo day tang alalya ijay balay. Iwarwaras ti kabsat mo, nagpakita kin ka ti alalya. Anya tinaramid na ka. Nakitak amagmag na nga agturong iti kahaalandok ti barangay, kapitan. Kaya't masawan, saan kayo nakita? Kabutang ko makita ti rupa na, kapitan. Likudan na tinakita. Anya tinaramid na. Nagnaanapan iti kaha ti barangay, kapitan. Kasta ka di. Adan to maangay a meeting tayo. Masapol nga da report mo, may papan ka iti pundo ti barangay. Kapitan, kasla maririgukan ka? Pampanunutak ti imbaga ti tresurero kan ti kabsat na. Anya ka di ti imbaga na, kapitan? Kunala, kinusilapan ti alalya. Ha? Kunamat ni tresurero. Alikodan na tinakita na. Agturong ka no, iti ayan ti kaha ti barangay. Anya? Saan nga agpada ti imbagada? Andan samot saan anasayaan na masapol at takwatag. Anya ngay dayta, kapitan? Malawlawagan ti amin, inton adda maagay a meeting. Dandaning agpaiso ti sisyon tayo, kapitan. Mga nada sumabog, inton madanon day ta asisyon. Wan nga taa, kapitan. Itaman pa'y anala daw ka asimmangpet, Enteng. Inuray ko ang nagawid ti tresurero, sakpay ang nagawid at mo. Ay, rumbang lang, asaan asikati umuna nga agawid. Wan pa na, narigat eh. Anya tinarigat ako na. Kaslang amin, adda milagro ang mapaspasama ki barangay hall. Milagro? Na, sino kumati mga ramid iti milagro ija barangay hall? Malawalawagan to ti amin, inton maagay ti bagbaga. Ay na, jak maawatan, Enteng.
Ilawlawag mo man. Saan nga ba? Nga agpada ti bagbaga ti tresurero kan ti kabsat na. Kung na ti kabsat na, ang kinusilapan ti alalya ni tresurero. Ay, kastamot ti imbaga na kanyak. Kung naman ni tresurero, at ti kanuli ko nan ti alalya, tinakita na. Na. Anya ngay nga rod ti pudno. Naitangarod ka, banang. Panagkunak, nagaramid dalaang iti istorya. Iti anya agapo nga garamid da iti istorya. Naita, ti kayat ko atakwatin, banang. Nagkapukan samot ije barangay hall maray. Wan nga rod, Maray. Kababain mo no umunak nga agawid. Idinto taadapay ni Kapitan Ijay. Madlaw ko nga raw kat maladladawon nga agawid ni Kapitan. Saan akas ide akanayon ang masapa nga agawid. Nadla mo gayam dayta. Uray siya nga rod. Kat dayta mo tinadlaw kaw. Adda ka di bantayan na dita barangay hall? Ay dayta tisan ko nga amaw. Awan mo't nasasao na abantayan na dita barangay hall. Dumlawa lang amain. Saan mo't asigod akasta? Saan ka day amabutang ital alya? Dayta tisan ko nga mo, Maray. Ngam, pudnaw akabutang na ti alalya. At dan samot nagbaliwan ni Kapitan. Timurod samot taon. Wen nga rod. Adda makagapo iti anyaman at ignay ti maysa a tao. Inton maangay ti session yun. Maduktalan da nga tanga da inalam a pundo ti barangay. Ika gumaak nga lilawan ida. Rumbang raon. Tapno di da maduktalan ti inalam. San ka nga agdanag? Amok ti aramida. Iremedium nga ibagada ani Kapitan ti nangala. Tapno si Kanton ti sumaruno a kapitan. Kasta ti aramida. Tapno mapukaw ti panagtalag ti tao ka ni Kapitan. Uray siya. Iwaras ko nga inala ni Kapitan ti daduma a pundo. Maragpat ta ti arapa at tanga agari ija barangay hall. Lakit di basit laangan nga anos, ading ko. Sapol nga datay amin, yung conversation tayo. Timbagak mo't day ta kadagiti kakadwa tayaw, Kapitan. Nasayat. Anda kami masapol, malawlawagan. Anya ka di day ta, Kapitan. Dandanin mangrugi ti project tayo. Masapol na magatangan, nagiti materialis sa mausara. Una, Kapitan. Naaprobaran mo ten. Rumbang amarugyanan. Sa masapol, nga damot ni tresurero, yung conversation tayo. Apay nga tanga idiimbagakken ko na. Kat kaslada pa nagkitakit na, Kapitan. Ay, sana mabaling nagkita-kita makimitay. Ta iso, ti kang rona nakasapolan ni ti meeting. Masapol nga ipakita na amin, nagti disbursement ti opisina. Ti resibo. Yan amin na. Naangay na ito ang meeting. Kaputa adda kayat ko ang malawlawagan. Anya ti kaya tiyo amalawlawagan, Kapitan. O muna. Tiagwarwaras nga dal alya dito yung barangay hall. Aging gaita. Awan pa'y mo't nakakita. Anya, day ta ka di al-alya ti pagsasaritaan tayaw, Kapitan. Eh, saan ba't kit di? Ti may papalit ti proyekto arog dyan tayo. Kayat ko ang magatangan nagiti materialis. Gatangan tayo tadakat nga ron ti pundaw, Kapitan. Sakbaya may ruwar ti pundo nga igam ti tresurero. Kayat ko nga irwar na pa'y nagiti listaan ti disbursement kan resibo. Awan mo ti resibo ti nalam a pundo, Kapitan. Anya? Kaano? Anang alakan kay ti pundo? No, adda irwar ko a pundo. Masapol nga adda pirma ti kakadwa kan adda resibo na. Di ka agar-arami ti istorya. Irwar mo get di amin a resibo kan nabatbati a pundo. Enruar na ka di amin a resibo kan ti pundo, entay. Agure ka no, ta biro ka na amin na resibo. Apay abirukan na pailaan. Awan ka di ta barangay hol dagita a resibo. Inikakitikunddaway na, ta ako na nga inyawid na tinaduma a resibo. Ay kaano nga ipakita na dagita a resibo? Imbaga, nga inton bigat mo't lang. No awan dagiti resibo. Agsungbat, dadya tao. Apay ngamin nga inyawid na. Kat naglawa mo't ti opisina pangidulinan na kadagita a resibo. Pambar na lang dadya, ipanang.
Kada atap ko, abinawasan na ti pundo ang maaramat iti proyektaw. Ayan nagitirisimo. Ibagamkit din, ngayon nalak. Awan mo tanti resibo, kapitan. At nangarod al-alya alangala, iti daddo maapundo. Awan sa bali, no di sika. Saan mat kapitan? Amangan mo adda sa bali. Saan kan nga grasaon? Isoblem ti pundo. No di mo kayat ti may darom. Di na kumamot idarom, kapitan. No lakit isoblem ti nalam. Siyak tinangalakin ka at tresurero. Siyak matlaan, ti mangikat kan ka. Pakawanan na ko, kapitan. Saanan ang maulit? Sige, kapitan! Ikam iti pagnakman dagiti aglapsing iti paglintigan di ka barangay. Ala, sige! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Roger Refuerzo Ramirez. May sakay asagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay nestasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangat.